Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ишәҳардыруеит иахьатәи ҳдырраҭара злашьақәгылоу анҵамҭақәа ркьаҿны. Иахьа иԥсы ҭаны дҳалагылазҭгьы, 78 шықәса ихыҵуазаарын Аԥсны афырхаҵа аинрал Сергеи Дбар. Кәтол ақыҭан аҽырҩреи аҽырхәмарреи аҽырԥареи рзы аицлабрақәа мҩаԥыргеит. Ахәаахәҭра-ааглыхратә палата имҩаԥнагеит ажәбатәи амшаԥтәи ацәыргақәҵа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аилацәажәара мҩаԥигеит ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, ахада иусбарҭа аиҳабы Абесалом Кәарҷиа, аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы Ҭемыр Ахьиба, апрокурор хада Адгәыр Агрба, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут, аҳәынҭқарра ахьчаратә маҵзура аиҳабы Дмитри Дбар алархәны. Аслан Бжьаниа аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа ирыдиҵеит мчыбжьык иалагӡаны Аҟәа иҟалаз аиҿахысреи Жәлар реизара адепутат Асҭамыр Герхелиа дызлахәыз аимаки рзы аинформациа ирҭаразы. Уважаемые коллеги, первое. Необходимо дать правовую оценку инцидентам, которые произошли в последнее время в Абхазии. В частности, речь идёт об инциденте с участием депутата Народного собрания Герхелия. Это первое. Тщательно в этом разберитесь и проинформируйте меня в начале следующей недели. Второе. События, которые вчера произошли на набережной, огнестрельное ранение в отношении гражданина Абхазии, причины, участники и предпринимаемые меры. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵа инақәыршәаны, аиҳабыра рхада Александр Анқәаб амҩаду Ԥсоуи Гры аҭагылазаашьа иалацәажәарц азы изыхәҭаз аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа алархәны аизара мҩаԥигеит. Иааиуа аԥсшьаратә сезон ҳасаб азуны аԥыза-министр анапынҵа риҭеит зымҩаԥгара ахәҭоу аусқәа рсиа аиқәыршәара. Ҳхықәкы наҳагӡеит, шьҭа ҭынч ҳхы нықәҵаны ҳаԥсыргьы ҟалоит. Арҭ ажәақәа зтәу дыззымдыруа аԥсыуак дыҟамзар ҟалап. Иахьа иԥсы ҭаны дҳалагылазҭгьы, 78 шықәса ихыҵуазаарын Аԥсны афырхаҵа, Ахьӡ Аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу аԥсуа аинрал Сергеи Дбар. Зыԥсҭазаара зегьы зыуаажәлар рымаҵ аура иазызкыз Сергеи Платон-иԥа игәалашәара еснагь ҳажәлар ирыцуп. 1992 шықәса, ананҳәа мза 14 Аԥсны аибашьра ианалага Сергеи Платон-иԥа Дбар лакҩакрада иԥсадгьыл ахьчаразы дгылеит. Арратә зыҟаҵара бзиа змаз Сергеи Дбар командаҟаҵаҩык иаҳасабала ихы ааирԥшит. Ари ауаҩ илаз аԥсуареи иӷраз агәаӷьи алыҵшәа аармышьҭыр залшомызт. Ажәыларақәа раан Сергеи Дбар солдаҭк иаҳасабала акәын ихы шымҩаԥигоз, иабџьар аашьҭыхны, дрыԥгыланы иҿынеихон. Сара аибашьра ахьынӡаҟоу ссолдатуп, сгенералӡам. Уи ишԥаанаго, араҟа ҳангылома, наҟ иҵегь? Оо, ҳангап, Аԥсны ҳахьҭахзар. Иангәырынӡа ҳамцаӡои? Абас аҩызцәа сымазар, абри еиԥш, командирцәа абарҭ реиԥш. Ари даҳшәырдыруеит, ҳаздырӡом. Ари са сҩыза иоуп. Арӡынба Бака. Аԥсны афырхаҵа, Ахьӡ-Аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьаз аԥсуа аинрал Сергеи Дбар ивагылан еибашьуаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рзы дҿырԥшыган. Иқәгәыӷуаз рацәаҩын. Аиааира ааигәазтәуаз ажәыларақәа раан иахьынӡалшоз ала аплан шьақәдыргылон. Сергеи Платон-иԥа аибашьцәа рациала иҽрымаданы иреиҳәон: шәхы гәашәҭала, аԥшыхәрақәа мҩаԥымгакәа ажәылара шәымцалан ҳәа рабжьы игон. Сара шьаҿа-шьаҿала ацара саҿуп, арратә профессионалк иеиԥш, иҳәон длафуа Сергеи Дбар. Ҳара ҳаибашьуеит аиааира аагаразы, ҩаԥхьа ахақәиҭтәра ҟаларазы, иҳәон ар рԥыза. В армии каждый должен своё дело делать, а не так, как она хвастается. Ну, уи рганӡа ҳарҭ ҳаԥшызароуп. Да, уи рганӡа. А чё на ремень не одели его? Я шаг за шагом иду, как военный профессионал. Ну, давай. Ребята, мы воюем за то, чтобы выиграли. Выжить и выиграть. Выиграть. Доказать, что мы настоящими являемся. Понимаете? Аԥсны афырхаҵа Сергеи Дбар иира мшаҽны дыргәаладыршәарц азы Ахьӡ-Аԥша апарк аҿы аинрал ибаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны атәылахьчара аминистрра анапхгареи аруааи. Сергеи Дбар ихьӡ хьтәы нбанла Аԥсны аҭоурых ианылеит. Зажәеи зуси здыр еимадаз, ауаҩы дзықәгәыӷуаз, иразыз, абзиара агәра згоз иакәын. Аибашьра изыннажьыз ахәрақәа игәабзиара анырра анамҭарц залымшеит. Уаҩ ду, аԥсадгьыл азыҳәан зегь ҟазҵаз, изаамҭамкәа зыԥсҭазаара иалҵыз Сергеи Платон-иԥа Ҭбар, хымԥада, ҳара ҳаибашьра азы, ҳа ҳзыҳәан идуз, аҿы џьабаа ду збаз, усҟантәи аамҭа азыҳәан даара имаҷын акадратә офицерцәа, иара полковникны Асовет мчраҿы арратә маҵура ихганы данааз, хымԥада, иҵара, ихшыҩ, инапахгара аԥсадгьыл азыҳәан даара усҟантәи аамҭазы иаҳзымхоз, иҳагыз хаирҭәааит, џьабаа ду ибеит иԥсадгьыл азы, игәабзиара дугьы ақәиҵеит, хымԥада. Генерал штаб нахгара шазиуазгьы, иара аибашьцәа хьааз абри Гәымсҭа афронт аҿы аамҭа ду, аамҭа рацәа абраҵәҟьа ихигон. Аԥсны афырхаҵа, ар рхы ҭызгоз, жәларык аибашьра ралгараҿы зџьабаа рацәоу аинрал ихьӡ кашәара ақәым. Аԥшӡареи аизҳареи еснагь еигәырӷьоз, зымшьҭа бзиаз Сергеи Платон-иԥа наунагӡа ифырхаҵара ижәлар азыгәдузаауеит. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа агәаны ихысуаз ихаҭара шьақәыргылоуп. Абри азы адырра ҟанаҵоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Лаҵарамза 1 ауха 21 сааҭ рзеиԥш амҳаџьырқәеи Леони рымҩадуқәа рзааигәара аиҿахысра ҟалеит. Уи аан ахәра зауз атәылауаҩ Ԥлиа ареспубликатә хәышәтәырҭахь днаргеит. Ахҭыс инашьҭарх амҩақәа аркын. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр иаразнак аилацәажәара мҩаԥигеит, аҟәшақәа рнапхгаҩцәа анапынҵақәа риҭеит ацәгьоура аҭҵааразы. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аусзуҩцәа амайнинг ферма ҿыцқәа рыԥшааит. 27 аппарат аҳәынҭстандарт ашьҭаҵарҭахь инагоуп. Иара убасгьы Гагра араион аҟны инхо аӡәы Аԥсныҟа арҩашьыгатә маҭәашьар аҭагаларазы ашьаус дақәыршәоуп. Шәахәаԥш Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иазнархиаз анҵамҭа. Гәдоуҭа араион Хыԥсҭа ақыҭан абнараҟны аоперативтә профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә шәарҭадареи акоррупциа иаҿагыланы ақәԥареи рзы аусбарҭеи аҳәынҭстандарт ахаҭарнакцәа ирыԥшааит закәаншьаҭада аус зуаз акриптоԥара арҳара зымаругақәа ахьықәгылаз аферма. 55 киловатт сааҭ амчра змоу 22 цыра маруга аамҭала Аԥсны инхо Урыстәылатәи Афедерациа атәылауаҩ Борисенко Владислав Павел-иԥа итәын. Иԥшааз амаругақәа изықәгылаз имхны аҳәынҭстандарт ашьҭаҵарҭахь инагоуп. Аҟәа араион Лада Ешыра ақыҭан убасгьы иԥшаан амайнинг маругақәа хәба. Ара аоперативтә профилактикатә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәа. Закәаншьаҭада акриптоԥара арҳара мҩаԥысуан аишьцәа Езыгәбаиаа рыхьӡ зху амҩаҟны игылоу Қардаа Алхас Валери-иԥа ихатә ҩны аҿы. Ара иԥшааз амаругақәагьы Аԥсны аҳәынҭстандарт ашьҭаҵарҭахь инагоуп. Гагра араион аҟны инхо Аԥсны аҵакырахь закәаншьаҭада арҩашьыгатә маҭәашьар аахәаны аагара амазааразы ашьаус ҭакԥхықәра дақәыршәоуп. 1974 шықәса рзы Испетикиан Андроник Сурен-иԥа иитәыз автомашьына ала аҳәынҭқарратә ҳәаа данахысуаз, аҳазылхра ахылаԥшра аушьҭра ҭыԥ Ԥсоу аҟны Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра Гагратәи араионтә амилициа ашьаусԥшаара аҟәша алинеитә усбарҭа атранспорт аҟны аусҭҵаара агәыԥи аҳәынҭқарратә ҳазылхратә еилакы русзуҩцәа. Иаанкылаз автомашьына агәаҭараан арныҟәцаҩ иҭатәара ҭыԥ аганахьала амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит ишкәакәаз еилагаз амаҭәашьар згәылаԥсаз ақьаад еилаҳәарақәа ҩба. Аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны еилагаз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон акәын. Ашьаус аҳәаақәа ирҭагӡаны ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 223-тәи, актәи ахәҭа 224-тәи ахәҭаҷқәа рыла атәылауаҩ Петикиан иганахьала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа алинеитә ҟәша аусҭҵаара агәыԥ. 96 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит Мери Хотелашвили Инал-иԥа. Мери Константин-иԥҳа еицырдыруа ҭоурыхҭҵааҩын, археологын. Лара ллагала акыр ирацәан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи археологиатә фонд аԥҵараҿы. Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы лыхҵан. Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ланашьан. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аҳәынҭқарратә музеи ажәытәӡатәии абжьаратәии ашәышықәсақәа рҭоурых аҟәша напхгара азылуан. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ҳаҭыр зқәу адоктор ҳәа аҳаҭыртә хьӡы лыхҵан. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе дицны аҳҭнықалақь аҩныҵҟа ицо аиҭашьақәыргыларатә усурақәа гәеиҭеит. Шәахәаԥш Аҟәа ақалақь ахадара апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе дицны аҳҭнықалақь аҩныҵҟа ицо аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ргәаҭара мҩаԥигеит. Араионқәа Тәырбази Синопи ирылсуа амҩаду аганқәеи адәыӷба мҩа иахьаваршәу изызҳауа аҵиаақәа еилырхуеит, амаӷқәа дрыцқьоит. Аусқәа мҩаԥыргоит Аҟәа ақалақь иатәу аиқәыршәазаара аусзуҩцәа Аԥсны анхамҩа аусбарҭа ацхыраарала. Беслан Ешбеи Автандил Сурманиӡе инеины ирбеит аусурақәа шымҩаԥысуа. Аԥсны Ахада Аслан Гьаргь-иԥа Бжаниа, ҳақалақь ахадеи иареи анеицәажәа ашьҭахь, абраҵәҟьа ижәбоит, акрыффара ҳаҿуп, ҳахьынӡааихьоу жәбоит иахьа, нахьхьи абри Кьылашәыр аӡы ҳәа ҳзышьҭоу убра аҵаҟанӡа ҳнеиуеит, зегь рыцқьаны, ицқьаӡа, иԥшӡаны иҟаҵаны, абас агәамса меизырго, қәго абас ҳааира ҳаҿуп иахьа. Аҟәа ақалақь ахадара ахарџьала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит 14-тәи абжьаратә школ аҿы. Иԥсахуп аҵараиурҭа ахыб. Убас иҟалеит аусурақәа рхыкәшара хымш шагыз иҟалаз ақәура иахҟьаны, ахыб ахьырымԥсахыз ԥшь-уадак аӡы рыҩналеит. Аҟәа ахадара ахахьы иагеит урҭ аклассқәа реиҭашьақәыргылара. Иара убас еиҭашьақәыргылахоит аԥсуа бызшәа акабинет. У нас запланировано всё, мы сделаем обязательно. Всё, будете учиться в красивом классе. Ақалақь ахада иахьа дааин дахәаԥшит, ахәаԥшра ҳаҿуп зегьы. Ацхыраара риҭарц иҭахуп, иаарласны ара нас иҟаҳҵо акорпусқәа ҳазҿугьы рацәоуп, имаҷӡам абри ашкол аҿы, 14-тәи ашкол аҿы. Иаарласны абригьы ишахәҭоу убас иҟаҵаны иҟалоит ҳәа ҳгәы иаанагоит, аҵара зҵо ахәыҷқәа иааины руадақәа рҿы итәоу убас иҟалоит. Акапиталтә еиҭашьақәыргылара мҩаԥысуеит ашкол иатәу аспортзал аҿы. Ара иԥсахуп адашьма инаркны афымца мҩангага ацәаҳәақәа рҟынӡа. Иаваргылоуп иҿыцны ҩ-ҽыԥсахырҭак. Аусурақәа рынагӡараз маҷк ауп иаанхаз. Ашкол адиректор Рита Бениа излалҳәаз ала, аспортзал аус аулоит ахәылбыҽхагьы, азыҟаҵаҩцәеи аҿари рҟынтә иҟоуп агәазыҳәара еиуеиԥшым аспорт хкқәа ргәыԥқәа раартразы. Анаҩс Аҟәа ахада Беслан Ешба днеины ибеит аӡиас Басла ахьымҩасуа аҟәара арӷәӷәаразы имҩаԥгаз аусурақәа. Аӡиас ааигәа инхо ауааԥсыра амшцәгьақәа раан аӡхыҵра иамыргәаҟларц азы абар хышықәсоуп Аҟәа ахадара имҩаԥыргоижьҭеи арыцқьарақәа. Беслан Ешба идҵала еиҭашьақәыргылахоит ацҳа шкәакәа ахаҿра. Басла иара ус иубоит уахьахәаԥшуа, аха даара алеишәа цәгьоуп, июнь анҵәамҭа, ииуль азын есымша аӡхыҵрақәа ҟалоит, нас ҳақалақь аҿы инхо ҳауаажәлар аӡы рыҵало, даара аԥырхага ӷәӷәа рнаҭоит, убри ҟамларц азыҳәан, абас ҩышықәса, хышықәса ҵуеит, Басла аӡы ижәбо арыцқьара ҳаҿуп, абас иҭоу рыцқьаны аҭбаара иаҳа ирҭбааны, агәамсам ҭыган ианаҟаҳҵалак, иаҳа ауаа ирыҵалаӡом. Аҟәатәи ашьхаҿы Аҟәа ахадара мҽхакы ҭбаала аиҭашьақәыргыларақәа мҩаԥнагеит. Хыхьтәи аԥшырҭатә дәаҿы иқәҵоуп аплитка. Уи иаҿықәу амҩа абетон ықәырҭәахоит. Иара убас аиҭашьақәыргылара иаҿуп аӡыршә. Анкьатәи асахьа аҭаны абраҵәҟьа аиҭашьақәыргылара ҳаҿуп. Иаарласны абра ҳауаажәлар абраҵәҟьа иааиуа, араҵәҟьа нас ҳаналгалак аусурақәа, акәша-мыкәша атәарҭақәа ҟалоит, алашара ҟалоит, ҳауаажәлар ақалақь аҿы инхо аҭагылазаашьа роуеит, абра ихаланы рыԥсы ршьо. Хыхь ҳахьааз ижәбеит смотровая площадка ҳәа ҳазҿу, убрагь ахаҳә ҟьаԥсы ықәаҳҵеит, иҵегь ацҵаны, аԥхьа ицо акатран иҟәаҟәаса икажьуп, убри иԥхны ҿыц иқәаҳҵоит, 40 метра иҵегьы, абас иԥшӡаӡа иҟалоит абри аҭыԥ. Ақалақь аҿы ушыҟоу, 5 минуҭк рыла абра ашьхараҿ уааины уԥсы ушьо, убри рзы аҭагылазаашьа ҳауеит зегьы, ҳақалақьуаагьы, ҳасасцәагьы. Аҟәа ахадара ахарџьала имҩаԥысуеит аиҭашьақәыргыларақәа ақалақьтә клиникатә хәышәтәырҭаҿы. Ара иԥсаххоит ахыбра, еиуеиԥшым аҟәшақәа рҿы аиҭашьақәыргыларақәа ргәы иҭоуп. Уажәы ахыркәшарахь инагоуп адкыларҭа ауадақәа рҿы аусурақәа, нап аркуп арентген уада. Аҟәа ахада иазгәеиҭеит аусурақәа ртемп шыбзиоу, убасгьы ишацҵатәу ԥхьаҟа. Работы ведутся. Всё, что запланировано, в принципе, в рамках намеченных планов действуем. Темп хороший, надо его не сбавлять. Работы качественные, без перерыва идут ремонтные работы. Так что вот так надеемся на хороший результат, да. Аҟәа ақалақь ахадара ахарџьала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит ахәыҷбаҳча Аԥраҿы. Уаанӡа ара иԥсахын ахыби аԥенџьырқәеи. Уажәы еиҭашьақәдыргылоит аиҵбыратә гәыԥ ааӡамҭацәа ахьыҟоу аҩбатәи аихагылаҿы ауадақәа. Аиааира апроспект аӡиас Аӡаԥшь ахьымҩасуа ацҳа инаркны Алашарбага аҳабла аганахь иахьцо аҟынӡа иқәырҭәоуп абетон, уа инхо ауааԥсыра иҟарҵаз аҳәарала. Урҭ изларҳәаз ала, Беслан Ешба дрыцхраауеит ҳәа изықәиргәыӷыз иажәа наигӡеит. Аҟәа ақалақь ахадара амҩа аиҭашьақәыргылара 10 миллион мааҭ инарзынаԥшуа ахҭыннаҵеит. Аиааира амҩаҿы абраҵәҟьа ақалақь ахада ажәа риҭахьан абра инхо ауаажәлар, абри аҭагылазаашьа бзианы ианаҟалалак, абраҵәҟьа амҩа шәзаҟасҵоит ҳәа реиҳәан, иахьа ишыжәбо еиԥш, амҩа бзиа аҟаҵара иаҿуп, араҵәҟьа аспециалистцәа алархәны, иаҳа еиӷьу акатран акәу, иара абетон иқәҳартәу акәу ҳәа ҳанразҵаа, абри нас ишахәҭоу арматура ықәҵаны иҟашәҵар, ара ӡмахтроуп рҳәеит, иаҳа абраҵәҟьа нас амч ауны, иаҳа краамҭа имбжьысуа иҟалоит абри амҩа, убри азыҳәаноуп иахьа абри ҭырҭәаны ҳзаҿу. Ара зегьы ҳақәдыргәыӷхьан амҩа аҟаҵара, аха аӡәгьы ҳзаҟаимҵаӡеит. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа игәырӷьаҵәа иҟоуп, нас ауаа ирыхәо, ажәлар ирыхәо, абри амҩаҿы ирыхәо ргәы иахәо ҳзаҟаҵазар, ҳаргьы даара ҳгәы иахәоит. Арӡынба ихьӡ зху амҩа Агәмааи Титови амҩа хадақәа иахьрыбжьаку акатран ықәдырҭәоит иаарласны. Уажәазы уа абордиурқәа рықәыргыларазы аусмҩаԥгатәқәа иаҿуп. Ари амҩа ҳаҿужьҭеи акрааҵуеит, избанзар ари амҩа убыс иоуп, иара ара аӡмахҭран анкьа зны адгьыл ҳәазо иалагеит, зны еиуеиԥшым акәамаҵамақәа цәырҵит. Акатран ҳазыԥшын, ԥшьымз акатран аӡәгьы имаӡамызт Аԥсны, убыржәы аакьыскьа ҳрацәажәеит аҷкәынцәа, рзауад аус адыруит, иаарласны абраҵәҟьа акатран ақәҵара иалагоит. Амра Мҷыԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аҟәа ақалақь Ахадара апресс-маҵзура. Аџьеи ааԥынреи рымш ныҳәазы традициала ишаԥу еиԥш Кәтол ақыҭан аҽырҩреи аҽырхәмарреи аҽырԥареи рзы аицлабрақәа мҩаԥыргеит. Аныҳәа ихы алаирхәит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Ажәабжь ациҵоит Алиас Қәарсаиа. Аныҳәа аофициалтә хәҭа иалагаанӡа уи иалахәыз ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз Кәтолаа рҵеицәа фырхацәа рыхьӡала игылоу абаҟаҿы. Аицлабрақәа хацыркын агимн рҳәаны аҳәынҭқарратә бираҟ ашьҭыхрала. Иахьа, ишдыру еиԥш, маи 1 Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо иазгәарҭоит ааԥыни аџьеи рымш. Ишәыдаҳныҳәалоит ари аныҳәа. Иара убас Кәтол ашҭаҟны жәытәнатә аахыс Жәанаардәы ҳазырҳәоз адәаҿы иаадырԥшуеит аҽырхәмаррақәа. Убри алагьы Аԥсны аҽырҩра хацыркхоит. Ҽаанбзиала шәнеиаат иахьа абри аныҳәа иалахәу зегьы. Итрадициахаз аныҳәа Кәтол ашҭа аҽырхәмарра маи 1 азын есышықәса абра аиқәшәара мҩаԥызгоз зегьы ҽаанбзиала шәнеиааит, иалахәу зегь ҽаанбзиала шәнеиааит. Аныҳәақәа ҳарԥыло, аныҳәақәа шәырԥыло, уадаҩра хьанҭара Аԥсны иҟамло, ишәҭуа икакаҷуа абас еиԥш Анцәа иҟаиҵааит, шәадныҳәалазааит иахьатәи аныҳәа. Аныҳәатә еицлабрақәа хацыркын аҽыбӷаҟазацәа ҿарацәа еизаз иддырбаз аҽырԥарала. Аҵәеигәыдҵараҿы раԥхьатәи ахәмарраҿы еиқәшәеит Баслахәи Кәыдри ркомандақәа. Араҟа 5:1 ҳәа аиааира ргеит Кәыдрытәи аспортсменцәа. Анаҩс 1200 метра аҽқәа дырҩит Аԥсны ииз аҽыҩқәа алархәны. Иаразкын Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз афырхацәа ргәаларшәара. Араҟа актәи аҭыԥ ааннакылеит Асҭамыр Бахҭаӡе иҽыҩ, аҩбатәи Џьамал Хаџьалаглы иҽыҩ Анток, ахԥатәи Тапаӷәуа Дауҭ иҽы. Аԥсуа база конгресс амчала имҩаԥгаз амилаҭтә хәмарра аимҵакьачаҿы еиқәшәеит Кәтоли Ҷлоуи ркомандақәа. Аиԥылараҿы 4:0 ҳәа аԥыжәара ргеит асасцәа. Ҽыла ампыласраҿы Кәтоли Кәыдри ркомандақәа ахьеиқәшәаз 10:5 ҳәа аԥшәмацәа аиааира агара рылшеит. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы иҭахаз аибашьцәа рыхьӡала 1600 метра идырҩит ашьацқьа злоу аҽыҩқәа. Актәи аҭыԥ агеит Адамыр Ҳаџьымба иҽыҩ, аҩбатәи Џьон Тапаӷәуа, ахԥатәи иаԥсахеит Гәдиса Габлиа иҽыҩ Бзоу. Аҵәеигәыдҵара афиналтә хәмарраҿы еиқәшәеит Кәтолтәи Кәыдрытәи акомандақәа. Араҟагьы аҭыԥантәи аспортсменцәа 9:5 ҳәа аиааира рылшеит. Убри алагьы ари аспорт хкаҿы актәи аҭыԥ ааныркылеит. Даур Ачба игәалашәаразы 2000 метра ашьацқьа злоу аҽқәа ахьдырҩуаз аиааира агеит Алхас Лакоба иҽыҩ Ипат. Ҽыла ампыласразы афиналтә еиԥылара мҩаԥган Кәтолтәи Баслахәтәи аспортсменцәа рыбжьара. Араҟа аԥшәмацәа 12:5 ҳәа аиааира ргеит. Аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз аспортсменцәа араион ахадара ахьӡала аԥаратә ҳамҭақәеи ахраҿақәеи ранашьан. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәаахәҭра аглыхратә палата имҩаԥнагеит 10-тәи амшаԥтәи ацәыргақәҵа «Ахаа ачыс» аныҳәа. Сынтәа иалахәын 52-ҩык инареиҳаны ачысхаа ҟазҵо. Аҭааҩцәеи алахәылацәеи ирыдыргалеит аинтерес зҵоу апрограмма, иара убас ахәаахәҭра аглыхратә палата аҟынтәи аԥхьахә ҷыда. Абар шьҭа 10 шықәса ҵуеит ахәаахәҭра аглыхратә палата мшаԥныҳәа аламҭалазы имҩаԥнагоижьҭеи Ахаа чыс аныҳәа захьӡу аиармарка. Сынтәа аныҳәа рхы аладырхәит 50-ҩык инареиҳаны аԥышәа змоу акондитерцәеи иара убас ҿыц ари аус знапахьы иаазгои. Аԥшӡареи ахаареи згымыз ачысқәа ргьама рбарц иааит хыԥхьаӡара рацәала аҭааҩцәа. Ана-ара ирԥшӡаны аишәақәа рхиан, мшаԥныҳәа иазку иԥшӡаны иҟаҵаз ахаа-мыхаақәа убла хыркуан. Ҵыԥх еиԥш сынтәагьы анаплакы Викториа ицәыргақәнаҵеит еиуеиԥшым амшаԥчыси араса змоу ахаақәеи. Есышықәса ҳалаҳархәуеит. Аиааира ҳгеит ҵыԥхгьы. Сынтәа аиааира ҳзымгаргьы, нас, усгьы ҳгәы иаанагон, нас, зегь рыла ибзианы иааҳҵоит ҳәа ихаауп ҳара ҳкәалиҷқәа. Арецептқәа ҳаԥсахӡом, иҳамац ҳамоуп. Иарбан ныҳәазаалак аԥсуаа аишәа иқәырҵо хәыҷи-дуи бзиа еицырбо ахаақәа ируакуп аџьынџьыхәа, ақалмышь, абакалуа уҳәа. Урҭ рыҟаҵара лнапы алакуп Индира Герхелиаԥҳа. Лара ахәаахәҭра аглыхратә палата еиҿнакаауа аныҳәа лхы алалырхәуеит хышықәса инеиԥынкыланы. Лхатә наплакы лымам, аха аахәаҩцәа иҿарҵо ахаа-мыхаақәа аҩны илыдылкылоит. Ари аҩны иҟасҵо наплыхуп. Сыздырқәоу рацәаҩуп, Инстаграм аҟны агьама ҳәа сырдыруеит. Азыҳәан ауаа сыгӡам, ԥшӡала ирфалат, сгәы иахәоит иахьыргәаԥхо, ҿыц иахьааиуа. Ҭабуп ҳәа расҳәоит еиҿызкааз иахьатәи амш, иахьатәи аныҳәа. Амшаԥныҳәа аламҭалазы аҭагылазаашьа ҷыда аԥҵара, ауаа реибабара, ачыс хаа ацәыргара, абри акәын хықәкыс ирымаз Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата. Ҳәарада, рхықәкы нарыгӡеит, алахәылацәа ракәзар иазгәарҭоит ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә ныҳәак ишырзаҩызоу. Сара зегь раасҭа исынаҭоит агәалаҟазаара бзиа. Угәы хыҭхыҭуеит, иуҭахуп иҟауҵаз зегьы ргәаԥхарц азыҳәаны, сыздырам, убри азоуп еиҳарак ҳзаауа. Иахьа иаазгеит скуличқәа, срулетқәа, имбир иалху ахаақәа ахәыҷқәа рзы. Ахаа ачыс иазку аныҳәа иаҭааит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Дара ицәыргақәҵаз ачыс агьама рбон, уи анаҩс ирыман алшара иаҳа иргәаԥхаз азы абжьы аҭара. Уанӡа ари еицлабран. Акондитерцәа иҟарҵаз ачыс ахаа-мыхаақәа ргьама баны еиӷьу алыркаауан. Сынтәа ус ҟаҳамҵаӡеит. Сынтәа призк ауп иҟаҳҵаз, аҭаацәа ргәаанагара априз. Абри изыҟаҳҵаз дара аглыхраҿы ахаа-мыхаақәа ҟазҵо ӡырҳгар ҳҭахын, даҽа ганкахьалагьы ак дырҳар ҳҭахын. Иахьа амш иалагӡаны ара изыҟаҳҵазгьы аԥсшьара аамҭа иақәшәон, ауаа ааип, акы аархәап, даргьы интерес дук рнаҭап ҳәа. Ахәаахәҭра аглыхратә палата имҩаԥнагаз ажәбатәи амшаԥтә цәыргақәҵа «Ахаа ачыс аныҳәа» аихшьаала ала ахәаԥшцәа еиҳа рыбжьы зырҭаз далкаахеит. Уи лакәхеит Сандра Абрамиан. Ахәаахәҭра аглыхратә палата ахьӡала иланашьоуп асертификат еицырдыруа Испаниатәи акондитер Мигель Гуаро иҟны хымш рыҩныҵҟа автортә курс ахысразы. Алика Ҭаршьԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» аҩбатәи аномер. Ажурнал аҟны икьыԥхьуп Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аиҳабы Светлана Қәырсаиаԥҳа лыҿцәажәара, иара убасгьы аԥсуа литература апатриарх иажәабжьқәа. Иуа Коӷониа диижьҭеи 120 шықәса аҵра иазкуп аҵарауаҩ Инал Гыцба истатиеи Иуа Коӷониа иажәеинраалақәеи. Апоезиа аҟәшаҿы икьыԥхьуп Вахтанг Аԥҳазоуи, Гәында Кәыҵниаԥҳаи, Белла Барцыцԥҳаи, Џьамбул Инџьгьиеи, Валери Бигәааи ражәеинраалақәа. Апроза аҟәшаҿы икьыԥхьуп Шоҭа Чкадуи, Гәышька Папасқьырԥҳаи, Анатоли Лагәлааи, Иван Миқаиеи, Аполлон Думааи, Владимир Ҳараниеи рҩымҭақәа. Апублицистика аҟәшаҿы иануп Руслан Қапбеи, Валентин Коӷониеи, Заира Ҭҳаицықәԥҳаи, Саида Ҳаџьымԥҳаи ркьыԥхьымҭақәа. Ажурнал аномер аҟны убасгьы икьыԥхьуп Владимир Занҭариа аԥсшәахь иеиҭеигаз ажәеинраалақәа. Арубрика «Ашәҟәы ҿыцқәа» рҟны хцәажәарыла ирзааҭгылеит Виачеслав Бигәааи, Саида Возԥҳаи Алик Логәуеи ааигәа иҭыҵыз рышәҟәқәа. Уажәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит ҳколлега Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, шәааи еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалам, избанзар анырра анаҭалоит аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны амш шәшьуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра аҽаԥсахит, 90% ыҟоуп, аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 18, уахынла 14 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит. Пицунда ҽынла 17, уахынла 16 градус рҟынӡа инаӡоит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит. Гәдоуҭа ҽынла 16, уахынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит, амш шәшьуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 18, уахынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит. Очамчыра ҽынла 18, уахынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, анаҩс амш еилгоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 18, уахынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ҭыԥқәак рҿы амш шәшьуеит. Тҟәарчал ҽынла 18, уахынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит, амш шәшьуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Гал ҽынла 18, уахынла 12 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Риҵа иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 16, уахынла 10 градуск рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиуеит. Ԥсҳәы ҽынла 17, уахынла 17 градус рҟынӡа ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 19, уахынла 17 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, анаҩс амш еилгоит. Аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит. Амшынӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп. Абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Ҽаџьара ишәымган.